otra escalera para acá. No hay. Ahí es para que siembren sus plantas una escalera. Allá. Vamos. Oscar, no va a caer. ¿Cómo es? Bajando, pues no, ya no sabe. Dile que le tomo una foto ayer. No, así, mira, así. No, yo no dije. Ahí pon de nuevo. ¡Papi! ¡Papi! ¡Ven! ¡Pa! Mira, así. Vente para acá. ¿A dónde me vas a llevar tú ahora? Adivina. ¿Vas a cruzar el puente? ¿No? Allá. Mira, dada la naturaleza. Adiós, hoy vamos por acá. Hay que bajar y hay que ver. Aquí no hay nada, hijo. Acá hay un caminito, pues tío, y acá son. La que tú no sabes. Una casita. A la bestia, amiga. Ahora un caso de agua. Oye, dame a mí. Pues mira, a ver, yo también. Entra. Oscar, cuidado. Tiene hasta su pasadizo, mira. Como jaules, ¿no? Papá, hay que tomamos una foto. Sal, Oscar. Que no vas a salir, verde, vas a salir tú. ¿No? Yo sé escapar de tu ventana. ¿Van a encontrar por las casas de eso? Así, nada, se puede dar Oscar, ven para acá, con cuidado. No. Adiós, pa. Mira, acá, ahí mira qué hace. Acá se mete. Acá un... Esto ya así tu banana, mira. A la vez. Bonita. Acá hay otro pasadizo. ¿Estás seguro? Ajá. Acá hay otro. Y ahí hay otro. Ahí hay otro, ¿ves? Uy, la rana que te mata, mira. Eso es la rana. No, esa es la rana corazón. Tiene su... Es la rana, Dalton. Sí,